Le sapin escarpé sur la rive tombe. Immobile verdeur noyée. A-t-il porté du fruit en son temps ? L'heure jamais ne flétrit au rebours du festin d'impiété qui fut nôtre. Clameur ivre qu'emporta le vent comme balle. L'arbre vain murmure, l'impatiente rive sans fin déroule ses mirages. Mes yeux ne quittent pas le bord, s'esquivent toujours notre refus de fixer le cap, engoncé dans notre absence farouche, jetant notre dérision sur Sion, notre rage pour héritage aux extrémités de la terre, colère et angoisse rancie, et le culte louche de l'art. Dans l'absence à nous-mêmes, comment nous tourner vers toi ? Arrimés à des riens, avides, nous guignons encore la rive qui se dérobe sous nos doigts, mercenaires du néant d'or. Protège-nous, Seigneur, de la horde d'or, de la nuit qui épie aux portes de la ville grise, tavelée de maigres lueurs. Indécises, les heures traînent sur le parvis désert. Préserve-nous de la parole trompeuse, de leur bouche sépulcre béant, de la peur sournoise et de l'insinuation du désespoir. Délivre-nous, que le jour se coule dans le miroir. Cyprien de Kiev nous écrivait hier que l'icône secrète a quitté Vladimir. Cyprien, le cyprès, sentinelle des morts sur la rive fidèle au poste. Et le Styx précipite ses flots de fer sur nos terres, d'où fut banni tout souvenir d'un plus haut destin. Des ballots d'ivraies, tels sommes-nous, traîtres à nous-mêmes, larbin de l'or qui verse le poison quotidien à notre pain. Dans nos murs la peste noire et le Mongol aux portes du nord. Impossible d'évacuer les morts, de les brûler, semant la cendre au Styx et qu'elle renaisse un matin sur l'autre rive. Au-dedans, le fléau et la faux tournoyante alentour. Aux défunts, la chaux vive et le fer pour les vifs. Mais le félon qui nous menace du brandon de ses flèches n'est rien, comparé à ce tumulte en nous-mêmes, au raffut de notre cœur indompté, aux aguets toujours inassouvis. Nous enfantons le mécompte à force de calcul, effrayés de l'ombre portée dont nous éclaboussons les murs de la ville, tombant dans le fossé que nous avons creusé. Tel au bout de sa course, Absalom, pendu par les cheveux, aux branches de la rive. Quand nous allions par les sentiers des mers, pourtant, autrefois, tu fixais les étoiles par couple, tremblantes sous ta main, à la voûte que renvoyaient les vagues vertes captivées. Le ciel n'était jamais trop grand pour nos désirs, ni le vent trop profond, ni la course trop vive. Nous étions les bergers de l'immensité,
Les dauphins rabattaient l'onde vers la proue, le grand mât tenait les flots bondissant sous sa houlette, et notre âme chantait à l'étrave, nuit et jour. Vent debout, en quête éperdue de nous-mêmes, pourchassant nos rêves face au monde qui repose en soi, le monde mûr qui frémit aux accents du hautbois, notre sainte impatience ignorait la peine d'avoir été. L'âge avait le cœur à l'ouvrage, des flamèches dansaient dans nos yeux, tous les reflets sur notre peau. Nous avions cloîtré la détresse de l'enfance, relégué le chagrin dans un coin. Dieu, nous n'avions que pour les filles de Sion, et dans le sablier tournaient les grands chevaux de bois. Et la quille effilée brillait dans les embruns. Un soir d'été, dans une lumière mate, nous avons approché de l'île. Un arbre noir veillait sur la rive nue. Le roc blanchâtre dominait l'onde immobile de ses 10 mètres. Le lieu avait la taille d'un vaisseau de 100 tonneaux. Près de l'arbre, 3 marches menaient à une terrasse de marbre exigu. Un massif de lierre couleur fauve suspendait ses grappes aux fissures du tombeau. Pas un bruit, ni un souffle, ni le cri d'un oiseau. À reculons, nous avons descendu les marches quand la nuit soudaine est tombée. Dans le poteau noir, notre bateau paraissait une tache gravée sur l'horizon plat. Un 3-mâts énorme, sorti de nulle part, sans vague ni vent, sans un froissement des eaux, a coupé notre cap, toute voile baissée. Le pont était désert, sauf un homme à la peau livide, tranchant sur la nuit, pendu au mât de misaine. Qui est l'homme, que tu te souviennes de lui, dans sa misère à la nuque raidie? Empli de morgue, campé sur notre impiété, fiers de nos fers et de nos fils rebelles, nous avons souillé le regard sur toute chose. Toi qui cernes l'orbe parfait suspendu dans les airs, vois ce que nous avons fait du sel de la terre. Sion fut tour à tour convoitée, répudiée, maudite par nos œuvres, entre la faute de Caïn et l'infamie d'Absalom. Toi qui sondes les cœurs et les reins, sur nos lèvres cendrées, tu sais ce goût de rien. Le sapin sur la rive, cortège de rumeurs, écran de fumée, redites obscures, inlassable mêlée où nul ne connaît plus la livrée des lutteurs, vague rituel dont nous avons perdu la clé, gestes sans fin, répétés sans but. Des Hespérides, le gardien a gaulé les pommes d'or depuis des lustres. Il a ouvert l'enclos au lion de Némée. L'hydre et le minotaure sur leur tas de fumier trônent.
et les générations, à genoux, les implorent. Le clocher s'est figé, silencieux cortège. On n'entend ni le soc ni le crissement du hoyo. Le maquis déroule sa monotonie, le genévrier lieuse rabougrie dans la broussaille. Les chevaux regimbent devant les éboulis de pierrailles, secouent leur licol. Nous avons quitté les sentiers battus. Le col se tait dans la brume somnambule, suspendu à des ponts de fortune, parmi des trouées de vertige, d'invisibles torrents et de profondes rides au front du mont blanchi. Pas de cabane bleutée au bout de la sente, avec son arpent de blé, son carré de lentilles. Mais le brigand blotti dans la tente qui couve le crime et parie à vos débours. La nuit s'entend venir d'un coup dans le Ventoux. Alors qu'à Byzance, ils escortent la croix, dans les rues pavoisées, cependant que partout retentit la cimandre. Seigneur, celui-là pèse en pensée le poids de votre mort, le prix de votre cri, les cercles dans le ravin, le son du vide, la chute assourdie par le granit, l'arbouse rouge et les chardons. Et la neige fondante glace les sapins là, près de la moraine, tombeaux lapidés. Le sommet se dissout dans une bruine tenace. Il n'y a rien alors, ni personne là-bas. Le saut de l'ange, c'est l'eau de la cascade aveugle, assourdissante, qui craquait la pierre, écrase le cristal, fend le bois 2 fois millénaire, forgé au fer cyclopéen. Le ciel strié de rouge s'écroule en avalanche de suie, et le pont suspendu bas comme le tocsin. Sur la cime dentelée se découpe un gibet. Longtemps j'ai renié le Très-Haut avant le cri de l'aigle. Sans alliage est le verbe. Et la nuit n'accorde qu'à la nuit son savoir. Sans assise notre langage, sans appui. La langue du monde est comme la boue des ruelles, sa pensée pendue à sa propre corde. La pensée mondaine appâte comme une cage dorée. Elle nous attelle à sa houe qui laboure le sable. Le verbe ne peut naître que du non-connaître. L'étoile d'airain qui nous aimante n'est pas l'être, mais l'imminence, le désir, et non l'assouvissement. C'est dans le rien de l'âme que s'allume la flamme. C'est dans l'abandon que s'étansonne le chant.